Kon ta ku salú di Minister Nelson Navarro? Mi tin informashon ku algun dia pasá señor Navarro tabata malu i ayera meinta ayera meinta el a bini pa un reunion, el a tuma un kòfi segun mi a komprondé i el a bira mas malu. Ki tin di bèrdat den esaki? Bon, lokual mi por bisa ta ku en bèrdat señor Navarro, Minister Navarro a bandoná reunion di Konseho di Minister ayera meinta, so e no tabata sinti su kurpo bon i el a bai dòkter. Mi a chèk kuné awe meinta kon su kurpo ta, su kurpo ta malu ainda, el a hasi algun tèst adishonal awe meinta i djis ke mi ta chèk atrobe kon su estado di salú ta, pero e tabata parse mi un tiki mas mihó ku ayera di tur manera. Un otro pregunta, Minister ta corda. Nos ta yegando e ora cu Minister tin cu bay. Oscar tin un pregunta chikito. Pasobra Richron a menciona caba e situacion di Navarro. Mi ta puntra Minister pasobra Minister awor ta representa Conseho di Minister. Den media a wordo menciona veneno den koffie. Meneer a papia cu Navarro. E a menciona un cos asina, si of no? No. Minister Navarro a indica solamente cu e ta sinti su mes malo. El a excusa su mes ante e Prome Minister. I ora el a sali el a bisa mi ke ta bai dòkter paso e mester a e ta sinti sinti su stoma malu anto el a bai dòkter. Ma komo e di dje ke el a hasi un par di tèst ayera anto abemente tambe el a sigui hasi mas tèst. Tur kurpa ainda no ta bon pero di tur manera mi ta sintié mas mihó ke tabata ayera. Pero mi di asuntu di otro kos ku ta di media mi no no por komentá riba dje. Ok, miembro di prensa danki.